Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ilmend la journée mondiale de l'alimentation, 16 octobre 2024, kul aseggas akkagi ttsilibrin-tt. Ass-agi nusa-d à l'exposition-agi di lakul-agi n tfellaḥt n Buxalfa, i Tizi Wezzu. Ad nettwali acu lxir i yellan i tmurt-nneɣ. Ad nezwir akka syagi. Taxsayt. Allah ibarek. Tagini d taxcact. Taxcact. Kul yiwen amek s-yeqqar, yal lǧiha. Ad nettwali ifelfel. Wagi d win yewwḍen dayen. Ataya azeggaɣ. Afeqqus. Ticcert. Les fruits exotiques. Allah ibarek. Ṣṣḥab umecras. Asin wagi, madame. Mačči inu, madame. I wagi d acu taki? Wagi plakmi. Plakmi. Acu n tama kunwi? At Buwaddu. At Buwaddu, Iwaḍiyen. Iwaḍiyen. Ṣafi, aman n Ǧerǧer. Aman n Ǧerǧer. Allah ibarek. D kunwi i t-ixeddmen ccɣel-agi? Ha? D kunwi i yetteẓẓun? Nekni, obligé. Ça va, la culture-agi tdéveloppi dinna ɣur-wen? Ah, wallah, bak, fort. Mais les plakmi yaqen llan waman bien. Ǧed. Yeɛni refdeɣ-d kaka yiwet ad tt-nwali s lqerb. Hatta. Ccɣel ṭumaṭict, ya. Voilà. Wagi qqaren-as kermus urumi. Kermus urumi. S teqbaylit. Kermus, les plakmi. Les plakmi. S urumi qqaren-as les plakmi. Voilà. Allah ibarek. Iwaḍiyen. Iwaḍiyen, Ayt Buwaddu. Ayt Buwaddu, Ayt Buwaddu. Wagi d kunwi akk i ten-ixeddmen? Nekk i ten-ixeddmen, nekk deg uxxam wagi dagi, c'est des produits naturels, bio. Wagi d ifelfel azeggaɣ. Aywa. Ccɣel lehrisa. Tzemreḍ ad tt-id-tfetḥeḍ? Bien sûr. Deg uxxam i t-txeddmem? Deg uxxam i t-nexdem. Anɛam. Ad d-tefkeḍ kra imeslayen a madame? Tugad ldi. Maɛlic. Donc tugad ldi. Wagi d acu-t? Wagi d confiture la citrouille. Taxsayt. Taxsayt. Numa qqaren kabuya. Aywa. Ur nxeddem ara les conservateurs. Non. Naturel. Naturel, bio. Aywa. I tazzar, wagi. Wagi d confiture iniɣman. Hata. Tazzart. Voilà. Wigi dagi d iniɣman. Hata. Wansi-ten wigi? N At Buwaddu. At Buwaddu. N At Ɛmer, exactement. At Ɛmer, xyar nnas. Xyar nnas. 30 000. Wagi 30 000 kilo. 30 000 kilo. La plaque. Voilà. I tazzart aseggas-agi acḥal xir? Aseggas nxeddem-itt 150 kilo. Voilà. Dagi yella warḍi. Tesɛiḍ numéro de téléphone? Bien sûr. Lansi-t-id xas akkagi. 05 52 42 19 21. 21, Allah ibarek. Attan ihi dɣa wid yettnadin isufar-agi, surtout tazzart. Aṭas i ɣ-d-iseqsayen fell-as. Atta ihi tazzart n tmurt-nneɣ. Anɛam. Dɣa ad nuɣal dagi i tazwara-agi, afellaḥ yewwi-d lecɣal-agi akk. Lebḥayer. Ṣṣḥab Mirabeau, xyar nnas. Tagi daɣen qwant lebḥayer, di tama-agi mi llan waman. Dayen ad d-nettwali ifelfel. Ifelfel qerḥan, ifelfel leḥlu. Batenjal. Ula llubya n tmurt. Haricot d'Olic. Wagi ẓram, i ssuq yeɣla. Acelq. Lleft. Atan diɣen lxir i yellan akka dagi. Ad tefkeḍ kra imeslayen a l'expert, neɣ? Voilà. Allah ilaq ad tefkeḍ, l'expert, bien sûr. Ad tefkeḍ kra imeslayen. Voilà. Llan ad tsetḥin, la tagi d-iqqimen zdat-is tin expert, Allah ibarek. Madame, axir a madame. Voilà, dagi nɛedda déjà fi lecɣal-agi. Allah ibarek. Wa naẓer zdat umbeɛd i wakken ad nwali akk wid i d-yusan ar temlilit-agi.